Saluran kusut. Ya elah bang, ngopi sendirian bae, ajak-ajak apa? Gua baru mau nyedot ada lu. Tunggu gua ngopi dulu. Duh, emang kayak keganggu apa bang? Kayak hama aja saya. Ya iyalah, lu mah kan emang bocah pengganggu mulu. Sembarangan. Saya sendirian. Wey. Ya el, dia lagi baik. Abas. Abas lah, Apa anak tuh? basket. Beuh. Nggak Joy. Ini gua lagi ngopi. Ngopi. Dia datang bocah. Bang, ngopi mah yang enak ada pisangnya. Iya, pisang nih ya. Enak nih coy, benar. Pisang. Goreng. Beli berapa biji? Ah, beli 2 sisir kali. 2 sisir, tapi gua ada sih di rumah no. Lu ada? Nah, ya, pas banget ya. enak dah ambil ya. Enak Ya, beli ya. Ah. Tunggu lama banget ya. Iya, kayak rumahnya di ujung burung baik ya. Astagfirullahaladzim. Sampai jimprat. Mana? Nih, 2 sisir. Lah, itu Lah, mah sisir, sisir gua. kok. Emang? Pisangnya mana? Nol di pasar. Ujung. Aduh, bang, gua sakit gigi nih. Waduh, bang, nggak berdaya kayak orang lemah sahwat. Iya, gua jadi orang bisa makan enak ini. Duh, emang biasanya makan enak? Pusing lah gua makan sama kayak orang komplek. Duh, apaan baik? Steak gua makan, hamburger, patsa, kan gua makan semua yang orang komplek mah. Itu nggak kelolodan bang makan steak? Ah, usah steak emang nggak tahu apa itu daging. Oh, daging. Saya pikir masih golep. Iya, steak kelolodan wah. Assalamualaikum. Salam. Ya, Baunya bau sangit nih bang. Ya. Yo. Dia lagi baiknya ngapain ini bocah? tahu gua lagi sakit begini diganggu banget. Iya, baru gua mau ajak main ituan BMX. Ya elah, BMX. Lagi ke komplek. Nah. Iya. Iya juga Emang sih. sakit apaan? Apa gusi gua bengkak. Gusi lu bengkak, udah berobat non. Udah ini tadi katanya gusi bengkak. Gua punya obat nih. Duh, boleh. Nanti be gusi lu nih sama gusi. Ini mah gusi Itu mah boleh. Ayah bikinin kapal-kapalan. Ya ilah, anak sama bapak samanya. Ya, datang lagi bang recok. Ya ilah bang, udah kayak burung recok. Bikin apa bang? Kerajinan kayaknya. Mau ini anak gua minta kapal-kapalan, ada bae lagi. Ribet. Salam. Joy. Weh, Ya elah dia lagi baik gimana be? Aduh ya. Ya Allah. Lu ngapain mari? Itu lihat Bang Erwin, katanya mah lagi bikin kerajinan. Kerajinan apaan coy? Gua lagi bikin kapal-kapalan sih buat anak gua. Ribet, ribet. Iya, Bang. Ribet. Iya. Ya, nih, Bisa. Kapal-kapal lu punya. Lu punya? Punya. Lu punya lu be, gua minta. Lah ini kapal-kapalan. Nih kalau lu ambil. Suwe banget itu mah kapalan. Ah, curut.